Bapak gede emang mandi mana sih sebenarnya? Ada di kamar. Ada di kamar. Oh, kamu ketahuan. Kita masuk ya. Neng masuk aja lo kayak gedebongan hanyut. Apa sih? Ntar kalau lu pada udah ketemu sama nyak lo minta maaf. Kita janji dah datang langsung salim kita ya. Iya, bener. Apaan sih? Bang, kudunya masuk kamar tuh pakai salam. Masuk WC aja ada adabnya. Assalamualaikum. Telat, kudunya tuh tadi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Enggak apa-apa, yang punya kamar mah bebas. Oh iya. Bebas lah yang punya kamar mah. Bebas. Kamarnya TP kok. Iya. Mau ngomong apa aja bebas. Bebas. Mau ngelakuin apa aja bebas. Kualitas. Ini pas ditanya nih, emak mana? Kagak tahu TP, Bang. Lu bohongin kita-kita ya? Iya. Lu adem-adem aja, dokem aja di pojok kayak curut. Curiga kan kita? Iya. Pasti dia tahu emak di mana. Lagian apa nang kudu TP pikirin? Nikah belum? Punya anak kagak? Minta duit tinggal minta sama abang-abang. Kenapa lama-lama dia kayak Dina? Kagak nyambung. Iya. Ngaku kalau enggak kumismu tak tarik lo. Iya, gini. Bisa naik sendiri ya lucu. Be, ayo dong, Be. Kesian tahu. No, Bang Meman, mukanya udah pucet. Emang kenapa Bang pucet? Habis ngapain Bang pucet-pucet? Iya. Iki tuh bukan pucet, iki tuh panune rata. Coba bercanda toh. Lu, laki lu tuh. Oh iya, maaf ya Bang. Yo. Be, ayolah Be, kasih tahu Be, jangan bercanda terus loh. Nanti kalau Mak ketemu, pokoknya Mbak janji mau sungkem sama Mak minta maaf. Wah, itu mah wajib kudu, Mbak. Oh iya pasti Be, pasti aku pokoknya sungkem Be. Tunggu. Berarti dia tahu Mbak di mana. Ayo, ayo, ayo. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kita nyusul ke rumahnya Pak Gede, minta maaf sama emak, terus kita bujuk emak buat pulang lagi ke rumah. Bagus tuh Bang, cakep tuh Bang. Ayo Bang, semangat. Bang Keing, kalau gitu kita ke rumah Pak Gede aja. Kapan gua ngomong begitu, Bang? Tuh begitu Bang. Ya udah kalau gitu kita semuanya siap-siap buat jemput si emak, ya. Yuk. Bang, maaf Bang. Kalau boleh anak-anak nggak usah diajak deh Bang. Di rumah aja. Ini kan urusan orang tua. Bener Bang, anak-anak nggak usah dibawa Bang. Ya, anak dinosaurus datang. Oh. Bang. Ini pada ribut ngapain sih? Pasti pada mau pergi ya? Mang, kita mau pergi nih, Mang. Mamang jagain anak-anak aja di rumah. Anak-anak jaga anak-anak. Bang, lu nggak usah ikut. Nanti kalau kita yang bocor lagi hujan, siapa yang buat nambel? Buruan. Jati licin. Ntar keburu Mak pindah tempat lagi nih. Sendirian. Iya. Ayo, pompon naik dulu nih. Ayo, Bang, lama banget. Kita di depan, Bang. Oh iya bener. Ini gimana Gua sih? pengen duluan aja lu sama Bebe. Jangan pada bercanda, cepetan ah. Geser apa Be? Geser Be. Ah. Udah semua nih. Ini sempit banget ini. Ayo dong jalan cepetan ah. Ini mobil kenapa kagak jalan-jalan? Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. Lu apa di belakang, Yan? Gua kira udah nyampe Bang. Ah, lu mah gila dah, Yan. Kan gua suruh lu bawa mobil barusan. Aduh, udah terlanjur nyaman nih Bang di belakang Bang. Terus siapa yang lu suruh bawa? Jadi Bang mana aja dah. Ngapa gua? Lu dah, gua lagi macetir. Udah. Kalau nggak ada yang mau bawa, biar TP aja yang bawa. Loh, emang TP bisa? Bisa. Bisa bawa mobil? Ngedorong. Emang gerobak kue ayam didorong-dorong. Baru tahu dia siapa kita. Oh. Jali? Nggak bisa, Joy. Ya, lu mah udah gendut pakai jadi pocong sih. Sini lah. Iya, untung lu temen gue. Iya, ayo cepet. Bang nyari lu putihan. Pucet, Joy. Aduh, kok kunci lagi. Setan! Be, lu bener kan, Be? Lu sampai bohong lu, Be, sama abang lu. Assalamualaikum, Pak Gede. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Pak Gede. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Gede. Waalaikumsalam. Pak Gede. Nih, anak. Sama lu pada. Iya. Kalau emang lu udah kagak sayang sama nyak lu sendiri, mendingan nyak lu suruh tinggal aja di sini. Jangan dong, nggak begitu aturannya. Bukannya apa-apa. Yang namanya surga itu adanya di telapak kaki emak lu sendiri. Kalau ampe emak lu nih pada lu sakitin, hah? Diurut sama minyak seblek tuh hatinya nggak bakalan lempeng kalau udah sakit, lu tau nggak? Seblek itu makanan ya, seblak. Jangan satu black udah bagus ya, satu black, satu kaleng black. Gaji gue beli aja. Jangan, bagusan Haji Naim. Makanya gue bilangin sama lu ya, jangan lu sekali-sekali nyakitin nyak lu sendiri. Orang tua lagi ngomong ini. Seolah gerendeng aja lu kayak raron kalau dibilangin. Bini lu mah. Kalau sampai nyak lu tuh nangis, air matanya jatuh tuh ke tanah, hah? Dunia akhirat hidup lu nggak ada berkahnya. Bangsat lu, Pak. Jangan gitu dong. Nakut-nakutin dong. Wah, kowe wae. Aku udah tua, kamu aja yang masih muda. Emang kira yang namanya neraka lucu? Astagfirullahaladzim. Tahu lu, Bang. Jangan noto Pak Gede. Ya, Pak Gede emang mandi-mandi sih sebenarnya. Ada di kamar. Ada di kamar. Oh, kamu ketahuan. Udah masuk ya. Neng masuk aja lo kayak gedebongan hanyut. Apa sih? Ntar kalau lu pada udah ketemu sama nyak lu minta maaf. Kita janji dah datang langsung salim kita ya, minta maaf. Iya, ampun kita. Kayak kesononya lu dapet berkahnya jadi enak kemana-mana. Iya, Pak Gede. Ayo sok. Iya, begitu tuh. Lu ketahuan Astagfirullahaladzim. Aduh. Ya. Terus gimana nih, Joy? Gimana? Ini kita angkat lah. Nyusahin banget tuh. Berat banget. Hitung bareng nih. 1, 2, 3. Aduh. Aduh. Ya Allah. Tohir. Lu pingsan aja berat, nyusahin gue. Mana lu hidup? Tapi Kong, di galon air Kong kita gelindingin. Terus mau gimana lagi, lu kuat ngangkat? Beuh, nggak kuat sih. Jadi biarin aja. Kalau nasibnya bagus, paling ntar ada truk lewat. Waduh. Sampah, set, diangkut deh. Kayak sampah dong dia. Ya, itu kan jeleknya. Kalau bagusnya dia siuman. Pulang diri. Ayo kita nyeret ya. Jadi yuk. Tutup. Iya. Ah. Ya. Hey. What is it? Hey. Kirain teh lu hidup gitu. Kalau hidup kan kita bisa temenan antara tuyul sama yuyu. Tapi ternyata bohongan. Gimana ya? Mencari, menaruh uangnya. Ada pangkas. Pangkas. Emangnya rambut pangkas? Berangkas. Kok nggak ada, guys? Oh, sakit beneran. Sebenarnya yang on itu tuyulnya atau manusianya sih? Bodo amat ah, emang gua pikirin. Lumayan juga nih. Wing, wing, wing. Ada deh. Apes banget sih jadi tuyul. Iya. Wow. Waduh, waduh, sakit.